Ronnie, awe ta 11 11. Awe mainta pa 11 or y 11 seconde. 11 minuut y 11 seconde. Carnaval a inicia oficialmente pa e pueblo di Aruba. Un evento a keda organisa den Cas di Cultura caminda un y tur por a bin reuni pa asina yama e temporada di Carnaval bon Bon bini. Bini! Awe oficialmente a sende e mecha di Carnaval 60, un celebracion di diamante cu ta premira di bira uno inolvidabel. Caminda Aruba su cayanan lo luci un biaha mas cu creatividadnan colorido y e mihor musica, manera ta nos custumber. Nos a traha duro pa un programa pa awe mainta, algo diferente cu tur aña, mirando cu ta Carnaval 60. Entonces p'esey nos a prefera di hacié den Cas di Cultura, mirando cu ta algo di cultura. P'esey ke men cu awe nos ta aki den hinca, dus pa ki rato nos anuncia e periodo nobo di Carnaval 60. Durante tur Carnaval, SAC tin su tareanan specifico cu nan ta percura p'e, y e aña aki cu Carnaval ta uno mas grandi, no lo ta un excepcion. Den Carnaval 60, manera bo sa organisa, coordina y wak pa tur cos cana bon di loke ta trata e eventonan cu nos tin, mirando cu nos Aruba ta un pais cu e ta stima Carnaval, e ta gosta su Carnaval. Sekimente bo tin cu haci e conan di tal forma cu ya cada hende bo bo na modo di papia por pa pone gusto di tur hende. Carnaval ta un celebracion cultural y nos Minister nobo di Cultura tambe tabata e presente pa presencia e inicio oficial di Carnaval 60. Prome cu tur cos un pabien di awo caba na pueblo di Aruba, na Stichting Arubaans Carnaval, na Fundacion Musica, na tur e gruponan di Carnaval, na tur e participantenan cu ta forma, traha, haci Carnaval akinan na Aruba, na e mironesnan cu ta bay wak Carnaval, pasobra sin mirones atrobe no tin Carnaval tampoco, bo no por expone bo bunitesa, bo paña, bo trahe na ningun hende. Mi ta kere ta un celebracion grandi, mi tin e honor awe, 60 aña pasa tabata un omo di mi, un padrino di mi, señor Gustavo Oduber Doc, dentista Dolfi, a lanta e prome stichting di Carnaval organisa akinan na Aruba, cu a converti su mes despues den Sakemen. Pa mi ta un honor pa ta para akinan. Mi ta un carnavalista, mi por mi por sconde di djele, cada ke musica dal sanger ta keinta, ke men pa mi ta un honor sigur y mi ta kere un oportunidad unico tambe cu den e gobierno aki nos lo por hinca man den man loke ta turismo, cultura y percura pa e cultura aki wordo transmiti tambe na tur nos hendenan. Carnaval ta e evento mas grandi pa cual Aruba ta wordo promociona rond mundo. Y e expectativa e aña aki pa tanto local pero tambe turistanan ta uno cu e mandatario tin un palabra clave p'e. Enorme. E ta bay ta super super grandi. Hendenan di afo cu ta biniendo, gruponan cu ta biniendo di otro paisnan, otro islan pa participa, pa wak. Kòrda bon e periodo den kual karnaval ta organisa lamentabelmente ta un periodo haltu di Aruba kaba. Praktikamente tur nos hotelnan ta yen den e periodo aki. Sin embargo e material ta wòrdu usa henter aña pa promoshoná Aruba ku ta dun'é su importansia pa ku nos turismo i pa nos merkadeo. Ke men 60 aña ta bai ta mi ta kere gewoon fenomenal, e ta bai ta históriko, e ta bai ta kibra tur rèkòrt di partisipashon mi ta kere kinan na Aruba. E minister ta pidi pa durante e temporada aki sea konsiente, no abusá i respetá otro pa asina tur kos kana bon durante Karnaval 60. Durante e mainta ta tin diferente karnavalista presente, miembronan di prensa i alumnonan di skol ku sigur a gosa Sigur ku si. masha hopi mes di un mainta yená di kolor, músika i ambiente. Tambe a keda lansá e jingle ofisial di Karnaval 60, pues tene bon na kuenta.